Alright, tompinai. Nah, ini hari last day ah, last day untuk raya. So, ini Vigo ah. Vigo ini saya punya kawan ini. Saya punya kawan si King Ken. Okey. Nampak saya biru di pukut sana, dia lah ini. Biru apa ini? Biru metalik ini atau apa kot. Besok raya pertama dia mau pigi Lohan. Pigi Lohan. So kau tengok disc brake dia ni. Habis sudah ni, tompinai. Kalau kau mau naik Ranau, pastikan kamu orang cek kamu punya brake. Rotor pun sudah makan. Okey, nanti suruh dia ganti lah ni. Okey. Ini nda boleh sudah. Tayar sabut pun koyak. Ini nanti suruh dia next service dia. Okey. Ini kalau brake ni kalau potong sikit, paling kalau auto ni paling bagus tukar satu biji. Mel. Rotor makan, Mel. Makan. Ya. Okey, kalau main potong ni, kalau auto dia ada jauh sikit sudah. Paling bagus kasi apa ni? Tukar satu biji. Okey. So, dia sendiri ada disc brake. Okey, kita mau tengok ngam kah tidak. Sebab disc Vigo ni dia ada berapa jenis. Dia bilang tu hari dia tidak dapat ganti buka tayar. Nah, ni hari dia datang sini, saya kasi tengok dia cara buka tayar Vigo. Main kaki Roberto Carlos. Okey, kalau saya tengok ngam, jenama Prema, okey. Ini jenama baru ni, okey. Saya belum pernah pakai. Jadi mana? Di Seriho bali. Okey. So, piston sudah masuk. Sudah saya tolak. Sekejap lagi saya akan kasi masuk. Jadi kepada kawan-kawan semua, kalau jalan jauh, naik Kimanis, naik Ranau, pastikan kamu orang tukar. Sebelah lah. Sebelah. Sebelah. Okey. Ini bah. Ini budak ni satu ah. Okey. Tiada juga leaking, cantik. Okey. So kami pasang. Jadi nasihat saya. Okey. Buka masuk. Pak begini. Kalau kamu orang naik Kimanis ataupun jalan jauh Tawau Sandakan, pastikan kamu orang cek brake ah, sebab ini pin sudah terlepas tadi. Okey, ini pin. Okey, dia sudah nipis. Okey, teman. Sampai sini saja. Hari pun matahari sampai sini saya dapat kira tu. Kalau jam 12, menggunakan jam 12, nanti jam 1 dia sampai sana sudah tu matahari. Panas ni. Okey, kita pasang dulu.